Tai enika ase ki upai nai, suku duita bi andha ase. To alag te jabo napare, to yate pisap enika kore. Toilet paikhana bi sob yate kore. Enika kore na. Viewers, tai etu choka te jai ase. Tai choka te jai ase. Piche hoile choka tu tate ase de. Viewers, enika situation ase. Guys, situation enika ase. Manu la halat. Oh my God. Ya hangza ji mo? Hangza ji. Hangza ji. U chen diu ji mo, u map ji mo. Mong ji jin ji. Ha? Jin ji. Te dang no? Ji jin ji. Ji jin diu ja? Pa mo, me de yin da nga. Oh. Te me so? No, zi hum jo zang je pe je so. Hello family members, welcome back. Aji notun din logote ami notun video ekta loina ahi ase. Aji bi moi apni khan ke ekdum apni khan la modop, apni khan la morom, support bishi laga karne aji moi khata ekta video loina ahi ase. Manu la life ekta te kinika mon dukh kurina thaki ase, noishe hoile kinika tension kurina thaki ase, saina bishi mon dukh lage. Viewers khan, aji bi moi apni khan ke iman hope rakhi na aro kiman apni khan age te moi video loi kena ahi, hodai din apni khan para icha kuri di, support kuri di, aji chutu ekta hoile manu la life te khushi din ani dibole karne aji bi moi yate ahina ase. Bishi manu comments te moi ke likhi ase ki, misa misi, ki ko, charity kile inia banai thaki, ki ki inia koi thaki. Viewers khan, moi first koi dia ase, apni khan support kuribo mon nai, noile morom kuri dibo mon nai koile apni diktar pabo nalage, aro apni etu video to sabole nalage. Aro jodi apni bi manu ekta ase, apni bi ekta manu mon bokha manu ekta ase koile apni chutu ekta hoile apni ki pari ase modop kuribole. Viewers khan, bishi kotha nokoina moi apni khan ke dikhai dibo life kinika manu thaki ase. Tai la life tu enika ase, duita suku bi tai para nathiki. Aro family khan para bi sa tu sai, nasa nohoi sai. Hoile bi family khan bi sob manu kheti kura manu ase, kheti kam kurina kha manu ase. To tai ke full time dibo napare, tai ke sai na thakibole. To tai la situation halat tu iman bia ekta te thaki ase viewers khan. To moi hope kuri ase aji ami khan sob mili kena tai la life te ekta pani girile bi, sun marile bi, shanti para boha la ekta chutu ekta hoile bi kuri dibo paribo koina moi apni khan ke etu hope kurina ahi ase. Viewers khan, para tak share kuri dibo apni khan etu video aro skip nokurina sabi, moi dikhai di ase. Chalo, ahibi. Ghor tu etu ase de, tai la ghor na, tai yate homai aro yate thake. Thik ase, ghor tu enika ase halat tu na. Aro ami dikhai dibo ghor la situation halat. Manu life ekta thaki de, viewers khan, yate cho. Moi dikhai di ase de. Manu life ekta thaki yate na. Ekdum mon dukh bi lage. Ami khan tu khabole mon hua, lobole mon hua, sob chis loi kena bi mon phurta nathaki hoile bi manu ekta life enika te thaki na tai zindagi, uska zindagi aisa jaga mein baith ke guzar raha ho. Dekho. De. Ya. Ame ino ilai. Guys, aur Nagamese मालूम नहीं वो लोग, तो हम लोग का भाषा से बात करेगा, हम बातचीत कर देगा। उसका रूम में घुसने का थोड़ा स्मेल तो आ रहा है, लेकिन कोई बात नहीं। यहाँ में हगता है, यहाँ में ऐसा करता है ना, लेकिन हम जाके बात करता हूँ, ठीक है? Nima peso. Guys, ये है कि उसका बिस्ना, ऐसा है ब्लैंकेट, पूरा पानी भीजा हुआ है, देखो गाइस, पूरा पानी से भीजा हुआ है। और ऐसा गाइस, बहुत स्मेल आ रहा है यहाँ में, वो हगा हुआ है, yate paikhana kuri na ase tai. Paikhana bi yate kuri, pisap bi yate kuri, tai la situation enia howa pra khushibole biya ase, hoile bi upai nai. Guys, tate hagi na ase. To, odai basu? Ya, ami si. Ya, anyin, shao da anyin ati de de. Babu. Basu da anyin, eh. To guys, uska, tai la suku tu, tai khula tu khula ase de, hoile ekta bi nathiki tai. Ekko nathiki tai etu. Etia bi moi bhai tai ke tani na loi. To guys, situation enia ase. Morom pra moi apni khan ke request kuribo mon thaka tu, itu ghor hoile bi, itu ghor hoile bi, chutu itu ghor hoile bi, bhal pra maintain kuri dibo para laga. Morom pra apni khan pra help kuri dibi. Aro aji moi kobole mon ase, kun kun hoile bi, enia dukh manu ke tu hoile ami khan khing nakuri kena, nohoile ami khan pra alchi nakuri kena, modot kurina saishe koile ami khan sob manu blessing pabole ase, viewers khan. Etu karne apni khan ki pari ase, morom pra apni khan help kuri dibi. Moi etu video te description te aro moi screen te moi GPay number, account number details moi rakhi dia ase. Apni khan ki pari ase, morom pra help kuri dibi aro ami khan sob mili na tai la life te khushi din ani dibo koina moi apni khan ke request ase. Guys, kobole nai, ekdum situation tu na ekdum lobole nai de, ekdum mon dukh bi lage. To viewers khan, ami khan sob mili na bhal kam kuri jabo karne hodai din apni khan ke moi koi thaka nishina, apni khan hodai din support ase, aji bi narukhi na support kuri dibi koina aji la video moi yate end kuri ase. Sob manu ke bi thank you so much. Aro koa nishina description aro screen te moi number rakhi dia ase, apni khan ki pari ase help kuribi. God bless you. Bye bye.